yahayo, kayina ushinda yiziye ila darasa, kayina ushinda yiziye. Watukufu, ngamwandzo nione eka nganyi pvanu, mdru pvala ndo tsodo partage, bofu pvala tsi partage, asha mdru tsodo de partage hari hula, au keni sa ye vidéo wandru wa ipartage wo, yo uziya, ye wandru wa ipartage wo, na utriya ze cœur, na upartage, na utriya ze cœur, yo uziya wala wa signale yo kayishindiya, ila vidéo ya signale wo, hauka, ye vidéo wandru wo uona uka, wendji ngwaidunga, wo ngwatriya j'aime, ngwadjibiwao, wendji ngwa partage. Yapvo wandru watsanu wehidja wa signale, kayina tso begila muheziye. Bese msamwelewa. Hauka pvo nge signale wao, owenyi ye Facebook, wo uona ukana, bese ngapvo wandru watsodjiliwa na zinu ndrongoo, bese ngwa wendji, wakati wapvo lazima yandiso tulwa mushkili. Sha eka wawono, ze j'aime ngazendao, halafu wanu wararu ndo wa signale na ngono eduna ila ze j'aime ne ze partage izo, yo utriya nvu na courage ila vidéo. Bismillah, ngamwendo harimwa e numéro 7, nipveze nendo harimwa e numéro 7. Numéro 7 inu yo hamba wasiwasi al-adha. Ye wasiwasi al-adha nda ipvi bo fundi, vite fait, shele wasiwasi al-adha. Inu wasiwasi pvoko shetwani ngutro mndru stress, mwanadamu ye udo djisante, yaani, ye kadjisante twahara. Ye kadjisante propre. Wasiwasi al-adha. Je, ye kadjisante propre. Ye tsoka udjumwa. Yaani, tsi nda ila mbilo ukana pvanu ngapvo corona, mndru ahoswe mihono nkado ndzima mbili. Non, non. Tsi nda inu mbilo ukana pvanu ngapvo mbeza gel, mndru afanyao. Non, non. Pvanu ngandzo mndru yayele, hayele. Non, non. Iyo wasiwasi al-adha. Ye tsodjiwona uka katsi propre, katsi mrahafu. Ye kala wa utsambaza madji. Ye kala wa emihono uhosa, uhosa, tini. Ye kala wa tsidjiha, hama pvala katsi propre. Pvala yele, toujours nguona hama katsi propre. Katsi normal zi ungo. Emihono pvala katsi normal, na pvala hata gel, pvala hoso, sha ye tsodo djiwona uzungu na hama katsi propre, hama katsi mrahafu. Ye tso ndalala harimwa madji. Ye tso baki mshanani. Wasiwasi al-adha. Ye tsodo na hama ye ziungo katsi normal ziungo. Yaani, wotso ushanga henda lala pvo harimwa madji mshanani. Ngudjibiwa pvo yabaki harimwa madji ala ho mshanani. Ngudjibiwa pvo yalo ho mshanani. Ye udjibiwa. Ye tsodo djibiwa ndo kula ngudjibiwa katsi mrahafu. Subhanallah. Yaani, ye tso enda kantsi pvo mshana dju. Ndo pvo nyuma dju, hula hule mazetwani, min sharri al-khubuthi wal khaba'ith, ila nde planète ya, ye tso djibiwa. Ngena wasiwasi al-adha, ye tso enda baki mshanani. Hakantsi pvo nyuma dju pvala, besho pvala katsu towa nadjisi, pvala sa timize haja, she tso kantsi. Harenge telefoni haka pvala. Ndawe. Epvanu mndru wambilwa uka ihunga mazetwani. Iko mahala pvoko mndru ngundjiyo hasomo dua. Ili mndru apveza trawe. Ba ye tso enda kantsi. Yewa, ye tso enda kantsi. La hawla wala quwwata illa billah. Ye tso enda kantsi yo. Ye tso utsaha ke ho mshanani. Wasiwasi al-adha. Ye tso andza tso doka ho mshanani yakentsi pvala. Harenge telefoni yakentsi pvala tso. Ye udjibiwa hata pvalo mshanani. Muda, ihunga mazetwani, yaani, ukwasa tule wasiwasi al-adha. Awe ye tso djibiwa tso doka deni mazetwani ho mshanani. Haya, hende nguyelo, ye kandza rohe yawo. Yewa, ye kandza rohe. Ye tso hima hatsabuha na madji hata. Yewa, ili shetwani adjo kumtrafikira mbi pvala ndiso zifanya. Yewa, ye tso enda harimwa madji haka pvala haya, habaki ne madji yala hata. Ili shetwani yadjo handiso mtrafikira mbi, uka wasangina ila wasiwasi al-adha. Yadjo mtrafikira mbi ho madjini hula. Haya, ye tso do hima harimwa udowo, ye djangaliya hata hawazi. Yewa, uko shetwani ngudjibiwa, ye wasiwasi al-adha ngeniyo. Ngutsodjo na hama ye katsi dje. Hayini ngutso djangaliya hatowa ze nguo djau, harimwa udowo inu abo miri, ngutso djangaliya djau. Shetwani yadjibiwa. Yewa, uko shetwani ngudjibiwa, ngwawene wasiwasi al-adha. Hayima harimwa udowo, uko shetwani handze keli. Yewa, shetwani handze miri. Ihandza mndru ngo hima harimwa udowo, hawazi ye djangaliya. Yewa, shetwani udjibiwa, uko yungina hautiye wasiwasi al-adha. Halafu mndru tsoka hima harimwa udowo, ado djangaliya, yerenda djau, yefanya djau. Pvanu hunu ngamwona maketsi djau, pvanu mwona, pvanu, ndawe, urende, pvanu ngawe normal zi ungo, ngawe mwema to, ye tso do wona, pvamwona ma bese pvanu mdrume katsudjibiwa na mi pvo mbadju pvanu, bese pvanu ye forumu pvanu djau ntsudjiwona djau, bese pvanu djau ntsudjiwona djau, bese wasiwasi al-adha. Ye tso do kana wasiwasi uka, katsi mwema ezi ungo, ezi ungo katsi propre, ezi ungo katsi normal, hama katsi djau, haya, yatso enda baki mshanani, yende nguyelo atso baki ya pvwata basi, yende pvo nyuma dju yakentsi ya pvwata basi, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayizo inu yo hambwa wasiwasi al-adha. Iyo nde numéro 7, ntsudjuwa eka mparo wona mndru ulona ze ndrongoo hizo, amdjo unisamihi. nidje oharumwa e numéro 8 ili ndjo utowa ye solution yaheze ndrongoo zinu, ndjo utowa ze habari izo. Ntsudjuwa randzi ka nyinyi mparo na mndru uko kane wasiwasi iyo, ukaya tswenda himi harumwa udo, pvanu mndru himi harumwa udo. Mndru asidjidoleya, mndru angalie alekeze, amakiye, mwanamshe adjimakiye, normal ihise, mrendza. Sha ngodjo parisa mndru pvokao ye katsumakiye normal. Ngondo afanya 1 heure de temps, 2 heures de temps. Pvala atsohima harumwa udo ngutsodja angalia e forme ne ziungo ne hindrini, ye mbuwa ne atsohima pvala hata, ila nde ladha yahe. Ye ladha yahe atsohima dodja angalia. Wallahi lazim. Undawe. Pvanu kweli kundja shetwani, etsiri. Utsohima harumwa udo uwo, utsodja angalia hata lera ya kamili. Ipvanu ngo hundro faida ndi, ipvanu ngo djiwe ndi, ila nda ila wasiwasi la adha. Yani yeka djisante ezungo zahe mwema, yeka djisante ame forme yahe ndjema, yetsodo djone forme ngeri sawa, hadjono pvanu kapvatsi wema, hadjono pvanu tsi pas bon, hadjono djau, yabaki mshanani na madji na tsidjidje na mafikira mandizo, subhana Mwenyezi Mungu na rehema. Iyo nde numéro 7. Ye numéro 8, ili ritimize. Ye numéro 8, inu yo hambwa waswasi al-qahari. Numéro 8 nda ili bo fundi, waswas al-qahari. Ye waswas al-qahari inu nda ili bo fundi. Waswas al-qahari, yo nde numéro 8. Mwandzo nene commentaire, ba tsibakisha na 2 minutes. Combien? Tsibakisha na 2 minutes. Apvo kapvatsu djamba fundi kadjatimiza. Déjà sa tsiwaswili 8. Apvo pvasa ndo tsohamba ye solution mndru ufanya tsi bahi hadisi zi. Ili nambeze he, usiku wa he mahafali. Wale hadisi, pvasa ndrongo katsi ndziro. Ye wasiwasi numéro 8 yo hambwa waswasi al-qahari. Waswasi al-qahari, yinu shetwani tsotsa mndru ze ndrongo za mndru piya, mndru tsoka wasiwasi. Kapvatsi mba ndrongo mndru ako ufanya haka normal. Mndru tsoka hama daba, haka hama mndru fumo, na pvala yetsi mndru fumo. Haka hama gedze, na pvala yetsi gedze. Waswasi al-qahari, inu mndru ngutsorendwa kaseti. Shetwani ka hata mndru waswasi al-qahari, inu isaidja mndru zunguni, haramu min sharri waswasi al-khannasi, yetsorenda mndru kaseti. Mndru atsodone ha daba, haone ha gedze. Ze ndrongo za mndru mndru tsoka hama gedze. Hama daba. Haka mndru hoda honi, ndrongo dja udja, hatsorende hama mba daba wasiwasi. Ndawe. Djusa nde daba lini. Makelele gedze. Nitsoka hama mba daba, waswasi al-qahari. Wala mndru akana djau, djau, hatsorende hamba daba. Wala wadisa, hata hotsopemba hindru, hata katsudjo kuyipiya. Na pvala mhodari wopiya, hatsondja wasiwasi. Na pvala mhodari wopiya, basi, hatsondja ndjo wasiwasi ula. Ngutsopvitse shingo, hapvitsi putu, emaele ubwabwa, emaele tsidjindrini. Mhodari ufanya mikate, emikate apvange tsingodja ihohwa. Mtuzi, hatsodja, hatsorende hama ndawe. Ipvanu urende, warende hama nde kaseti. Waka udo piha ndrongoo ndawe ni huna pvasa utsorende hama katsudjuwadje. Ipvanu urende. Wasiwasi ze ndrongoo piya, zotsoka hama daba. Haka upiha ndro zotso mrendadje. Haka urongowa ndro dahoni, zirendedje. Masteho dahoni, yendza. Yani yetso menya haye, iwasiwasi la yetso menya, yeka ka tranquille. Yani yeka ka tranquille total. Ka tranquille ndini ho dahoni, mastehi, dabu mndru tsona ha changer ze ndrongoo piya. Mtsovu adabu, urongowa naye, wasiwasi ze ndrongoo za katsina yazi aminiyo, katsina zi confier, katsina mba ndrongoo ikubali. Katsina mba ndrongoo ho dahoni hula yadjo hambiwa yifanye namna ladhimu. Kapvatsi adjo uzifanya za ladhimu, wala kapvatsi mbapvani. Haina ndrongoo adjo hambilwa yatsona, hama pvala tsidjidje, subhanallahil azim wa atubu ilayhi. Kadja paro kubali uka pvala ngapvo mndru mwandzo ho dahoni hula. Yetsona mangu yengwa, harende hama kaseti na daba, haina yadofanya, yetsofanya hama daba na udjufu mona ndrini na batani. Subhanallahil azim. Hata mndru ashangaya, unda, epvanu urende, eza djirindi. Nde mashini ila wenda wataze ngo zila zabaki pvala hata zamenyi hazana mbuha. Itsi nde mna wakaya. Wanu urende, wasiwasi urende. Haya, mndru ado andzadje, unda, epvanu urende, etsi rende. Nde, ye madjaya yale. Ze ntavu zila no utshafu ula wenda wa urantsi pvala wa urendadje. We mndru waka mtwahirifu pvoko, eka uwono mba ntshafu pvanu utsopveza uhoso. Wende wa nze utshafu ula pvasa ngotsofanya, ye uno ufanya. Nasi ndekelele. Hendo mshanani. Haya. Epvala urende. We mndru wenda pvala watsu tidji watsu, watsu mramba dje. Watsu fashe, mamba fashe au kashe. Watsu kashe. Adeke liyo watsu kashe. Hatemba madji hotso tsidji usashe, tsidji usashe. Watsu sashe. Uhentsi le vushe lila ne nadjisi lila idja ye hula. Watsu renga welekeza. We mndru waka mtwahirifu daidi. Apvaha utsu rendeha mshamfu. Utsu rendeha mshamfu. Na ndrongo za ulaba, na ndrongo. Iwe nuhurende djebo waswasi lkahari. Nde ilambwao waswasi lkahari. Yaani ze ndrongo za mndru zotsoka hama mndru daba, na pvala mndru ye mndru rahafu, ye mndru wa propre sha basi. Yetso changer, umshanani ushamfu, tsidjindjini ushamfu, ze nguo ushamfu, yaani ndeke ndiyo uyo, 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 uyo. Yaani, hotso pvamba ngo ndjema hadjibaliya samfu, harende hama mba daba, na pvala haka udopva, yeye djilekeza, basi, atsodja hadjirantsi. Yetso djirantsi, djirantsi, basi, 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 atsobaki na mba ngo ndzima basi, na mba gauni ndzima, na pvala ngena ze nguo dahoni, hata mndru ashangaye, ipvanu urende. Wo mndru wado djilekeza wepvaya pvoko wedja mndru dahoni hunu mndru sante ukalinde le banati lo dahoni hunu le demi mama linu le. Wende mndru mshe wa fulani wedja. Apvasa inu hutsodja udjirantsi hama gedze mba daba. Haina ya hadjadja parise le gauni la mtraruku. Ye, mdjomba hadja nde le gauni la mtraruku. Mtonto hadja nde le gauni la mtraruku. Yaani hutsorende hama mdjufumo. Hama mdjufumo, dekelele. Etso djirantsi, haka mamba dawe zilafanya mndru kadjibala ngwambodje, haka udo djilekeza ze nyile ye suka yelekeza, hatso djirantsi basi basi, mndru ngutsona mdjufumo daba daba daba, epvanu ze nyile ulona deux semaines watsu zitamba mafura, watsu rende udjiranda hande ile kaseti ile daba. Ile no urendedje. Yaani, subhana waswasi lkahari. Nguna rifa, namna haramu ya shetwani. Fundi, o wakati usauhisa, tsibakisha na 1 minute. 1 minute, 1 minute. Ukoramba kartsandza rido timizi 2 heures de temps. Sabu djana ze 2 heures de temps zitimu, kazidja timu. Enda buwe video wangalie. Yapvo sa tsibakisha na 1 minute. Sa tsivumbuwa ze qualité zo nane. Apvasa mwambo solution yaheze qualité zabaki zinu basi niziye. Tsamba karina do timizi 2 heures de temps. Enda angalie video djana. Djana tsifanya combien? 1 heure de temps na 59 minutes virgule 20 secondes. Yewe, enda buwe wangalie. Ngapvo waka utafiti izo ntsi swiri ukarifundika na udépenser 2 heures de temps. Yo 2 heures de temps et demie, yo ngedjo upvira. Kedja pvira. Rifanya 1 heure de temps na 59 minutes virgule 20 secondes. Mndru naredjeye video ya djana, Facebook. Hauka YouTube, yo hendjeza 2 minutes, hauka mi utrende tsibuwa YouTube rangu kitsika swiri, uka ngendao, ngetsandisa Facebook. Yaweka YouTube yendjeza 2 minutes, 3 minutes, iyo c'est normal, haukana, hunu mutrende tsibuwa 3 minutes, tsiwono ka wandru wasonga utayari, ngetsandisa hunu Facebook. Hayizo, sha Facebook, kedja timu ye 2 heures de temps. Ibaki seconde, 40 secondes. Tsiziya ya darasa yisi. Ya wata leo ndeke ndio ngaridjo uziya ava. Isa ngenda, kapvatsi djo uwaswili mkana baraka. Yewa, kapvatsi djo ka uwaswili. Fundi beza wame. Hautsaha ntimizi bo watukufu. Apvasa tsibakisha ne solution ili niziye uka tsibakisha na 1 minute. Ribakisha na solution ya ndrongoo mbili basi. Ena mndru nadjiconcentre, ya 1 minute ya basi, ka nganyi tayari. Nde solution yaheze ndrongoo mbili zinu. Ndazipvi, nde solution yaheze ndrongoo ntsanu za mwiso zinu, razivumbuwa ze cinq choses. Wasiwasi zahe mavushe, wasiwasi za djau, wasiwasi za udo ka muhara, wasiwasi za udo wona maizo wawona ngazidjo udjiri, ngazidjo udjiri, ngazidjo udjiri, ili uke muhara, utsike tranquille dahoni, utsike djau, bani. Ze wasiwasi ntsanu zinu, au ze kati wasiwasi zinu. Ye zinu bo fundi mndru zitowadje, eka mndru udo na mavushe, au ngudo djifikiri ya tsaila, au ngutsoenda habaki djau, au ngutso, ze ndrongoo za mndru wasiwasi yo indja mndru. Eyo mndru idégager dje, montsi iyo. Ya pvili, nda ila ya mwando ila, epvale wasiwasi yahe roho, ye solution mndru usoma hindrini bo fundi, ye mndru usoma aya hindrini na dua hindrini, ili mndru yatowe wasiwasi yahe roho, yaani ikayo wasiwasi nge wefuba dju, mndru ngudo kana fadhaa na uhara na uhara, ntasio nge tsungo heye roho nge ndo mbiyo, roho nge ndo mbiyo, na usiu mwindji na djau na djau, wasiwasi nge tsungo ndja mndru, pvanu djau, mndru mme katsunandza, mndru mshe katsunandza, wana kani, wasiwasi roho, kutsina mba ndrongoo ye ulo tranquille, telefoni biha ngawe muhara, isoni ye roho haho nge tsungo enda mbiyo, mbiyo, mbiyo na uhara, eyo mndru usoma hindrini tsena bo fundi. Izo ndeze ndrongoo mbili zabaki pvanu. Ika riwafikiana, apvo mdjo endjeza mna 1 minute, au kara haze 2 heures de temps kazidjadja. Riwafikiana bo fundi, riwafikiana. Izo ndeze ndrongoo mbili zabaki. Ze huit choses, tsitsi zitimizi. On a déjà complété les huit choses. Eza mwando zila tsamba ye résultat ne namna mndru akofanya ne solution. Eza baki nda zimbili zinu. Nda zinu wasiwasi za mwiso zinu nazivumbua pvasa, ye mndru usoma hindrini, ye mndru ufanyadje mndru yatowe e problème iyo. Na ila wasiwasi yahe roho no uharara no uhara ne ze fazana zila, ye mndru usoma hindrini mndru yatowe. Iyo nde yabaki basi. Yapvo, ili ndjo uziya pvanu, watukufu. Ye mahafali, ili ndjo udjibu le suala ilo niziye, amprofite nami. Ye mahafali. Ngasina mdzadze hatru yafiwa ni mndru mahera mba ridjo kotowa fatiha tsidiwaza, sha suala ngaridjo mtola maudu kamwe ngapvo eti bati katsidiwaza mdzadze watowa sadaka kandza mtole fatiha mndru mahe afu Mwenyezi Mungu amrehemu, ngaridjo towa maudu. Izo nandzo nambe pvanu pvasa bo watukufu wa heri. Ili ndjo uziya. E mahafali yahe cérémonie yaho musabaka wa Qur'an. Rangaliya ze ntsihu za mwando zinu, rikandza rifanye le 6 février. E semaine idjao, ye dimanche inu, rambilwa uka karina udjuwa rifanye le 6 février. Na mwishe ndo le suala ilo yinu minute ntimizi. Rambilwa karina udjuwa rifanye le 6 février. Hauka ngapvo mahafali yaliyo Marseille, yahe makari wadungo soma Qur'ani Farantsa, harimwa ze madjilisi, wasomao Qur'ani le 6. Pvatsu sisi, ibidi riwastehi. Sisi lazima nstehi mafundi mandami, nstehi makariu, tsina udjuwa nikaze ndrongo pvangu suku uwo, ridje riwamenyele pvawe programme yawo. Hayizo, ibidi rifanye le 6, e dimanche idjao le 6. Sha ula wanane, mahafali yaho wananyasi wahe makariu, wadjoka uyafanya Marseille, karitsufanya usiku. Redungu yapvo, rangaliya ze dimanche mbili zadunga, uka lazima ike dimanche. Ze dimanche mbili zadunga, rehundru ze salle piya Marseille zirengwa, ngapvo mashuhuli mendji. Omwezi wa février pvanu randzi ye samedi inu, mashuhuli hene. Hata ngasina wandru wahatru wa Erdarasa, walozao owana hawo. Wendji, wadzadze. Tsihadisi mi no wadzadze, hata tsipara ze bâtiment Marseille, ngapvo wadzadze wendji, walozao owana hawo, omwezi wa février, omwandoni hunu, mashuhuli hasa kazi. Yapvo ridja riwaswili zila salle zitsorengwa définitif. Kapvatsi hata mba salle, napvo rikandza rifanye ye dimanche yadunga apvo. Usiku ranikiwa ye salle ilo libre. Ese ngamwelewao. Uka inu tsi dami, nde libre yahe salle, ze salle zidjayi. Zirengwa heze mashuhuli. Nasi karitsuandza rifanye mna salle mtiti, sandzo salle nkuu. Usiku ranikiwa ze salle izo, rinikwa ntsu mbili basi. Hauka février pvanu, yo, rawahi rahundra nde le 6, sha riwambiya pvo ngari rapporter le 6, hauka indrini, ngapvo mahafali ya wandru wasomao Qur'an. Yapvo warinike dimanche ndo wadjamba zisa zirengwa piya bo fundi. Mashuhuli bo mkana baraka. Bo fundi wakati usa udja tsamba mndru apvo haniziye, pvala tsamba kana ndo timizi 2 heures de temps, sha leo tsamba mnipve nendjeze 1 minute. Shimba tsamba ka bo fundi ila 2 heures de temps itimu, sha tsimwambiya ni mnipve nendjeze 1 minute leo. Yewa, tsimwambiya, uka, wakati usa uhisa, 2 heures de temps zipvuza 20 secondes, sha tsimtsaha nuka, namnipve mna 1 minute, ili nimwambiye neza he cérémonie. Zinu zahe, e solution yabaki, ridje rimwambiyeni maudu inshallah. Maudu harimwa e darasa maudu, ngaridjo urenga même 5 minutes, au 10 minutes, kuyukina urenga wakati mwindji, ritrende rimwambiyeni solution yahe wasiwasi yahe roho, ne wasiwasi yaheze ndrongo zinu mndru usomadje, yo ngedjo urenga 10 minutes nimwambiyeni, ngerindjiyo harimwa e thème indrwadji ya maudu inshallah. Ngadjo amba iyo, ngerindjiyo harimwa e thème indrwadji. Hayizo, mnika mna 1 minute, ça va. Ngapvo hata wandziya pvala bo fundi hupva hata 2 minutes. C'est bon, kapvatsi mushkili. Hayizo, yapvo riwafikiya donc ana. Ze ntsihu ranikiwazo, madama omwezi wa février unu wandisao après-demain. Isa idja ya ze ndrongo piya, rinikiwa ntsu mbili. Nde le 7 mars, yo dimanche, le 7 mars, ne le 20 mars. Rinikiwa e salle ya Magalo. Yo salle nkuu, ilo pvanu Bunge Mvili. Namwishiyeni. Rinikiwa dati mbili ne mwinyi salle. Salle ya Magalo. Harinika dati mbili. Nde le 6 mars, ili février ze mashuhuli zende ndro rike prêt. Harinika le 6 mars, ne le 20 mars, rifanye mahafali yahatru. Ili rende ratowe makado. Ipvane premier ndo, yo ngodjo dja uzidjuwe apvo. Ngodjo zidjuwa ho trengweni, si karudo hamba, si, ze ndrongo zo tsoko trengweni. Si tso hamba premier fulani hadjuha wandru wareme ze furaha wabale ye candidat hawo, ye deuxième ngudjo baliwa ndo hawo. Haya, hayizo ye magari ngayo mane apvasa. Mane, magari ya quatre, mararu, fundi Djibrilu tsitowa décret, rika hendjeza dzima. Apvo magari ngayo mane. Ye premier ngena le gari le djema na 5000 euros, deuxième ngena 3000 na gari djema, ye troisième ngena ya 2000 euros na gari, ye quatrième pvaha ngena 2000 euros na gari la sa tsena pvaha. Fuatira magari mane ya kamili. Hayizo, yapvo rinikiwa le 7 ne 11. Baanda ranikwa le 7 ne 11, tsi hadisi mi no wananyasi walo Marseille piya ze turamu na wawo na izo piya, riwafikiana uka, mimi fundi Djibril. Tsamba eka rinikiwa le 7 ne 11, na rirenge 11. Ufu, za bari ritsorenga le 7, idjoka karibu renge 11. Hauka le 20 mars, yo dimanche, ndo usiku mimi fundi Djibril nazalwa, ndjoka utimizi 40. Pvanu ngonono mimi ze ndevu zinu ne fidjo, ne haiba ne ze fidjo. Randja timizi 40. Neka mndru hatimizi 40, yo ndo wakati mndru yadjoka uka responsable. Ngono hata mitrume, owendji, mpaka mndru awaswili 40, nge wanikiwa wo utrume. Mndru yanikwa wo utrume mtiti, wo mndru mtiti basi. Wo washashi, wo mtrume Yahya, hatsonikwa wo utrume aka mndru mtiti. Sha owendji, mtrume Musa, mtrume piya mpaka wakene 40. Ngono hata mtrume Muhammad sallama, hanikwa wo utrume, hakana 40. Combien? Hakana 40. Ndapvo yakaherewe Kur'ani. Sababu ndri, hauka 40, iyo nde âge ya udhwamana. Iyo nde âge yahe akili ko utulia. Iyo nde âge yahe responsabilité. Iyo nde âge ya urenga udhwamana. Iyo nde âge ya subira yindji. Iyo nde âge ya fikira zindji. Sha eka mndru kadjatimize 40, pvala mndru nge motro mtiti toujours. Yewa, eka mndru kadjatimize 40, pvala toujours mndru nge motro mtiti. Pvala toujours. Mdzadze mndru tsamba mtsobo mwana, nishonga wena tijindi pvala mwana mtiti. Sha eka mndru asa waswili 40, nda ndo wakati ya akili ituliyao. Eka mndru rakadjatimize 40, toujours pvala nga mwana mtiti. Kana akili hata toujours pvala nga mwana mtiti. Hayizo eka udo angalia, bo watukufu mndru unisamihi, yao. Madama le 20 mars, ndo usiku nazalwa. Wakati zalwa le 20 mars 1982. Pvanu wandru walo harimwa darasa pvanu wendji tsika sawa na oro, otro shioni watoto. Sha pvanu nda inde djirima Mngu nde yanika zisurwa zinu, itiya wo djirima, inde dini nde yakaunika zisurwa zinu ne fidjo inu. Inde dini ne. Dini wiyo litsorenda mndru mndru hazi. Sha pvanu ngodjo angalia wandru wendji watoto walo harimwa eri darasa. Ngodjo angalia Abdillahi, Mtsamdasha Abdillahi Hassani pare. Wala ritsoka pvadzima rado tsabu watoto shioni ne ndrini. Neka humono ngodjo amba ula mwana hangu, Abdillahi Hassani. Yewa, bali ngodjo ono ndo piya, eka waono ngo, wala watoto ratsoka pvadzima. Eka utsangalia wandru wanu ngodjo ono, ngodjo ishiya, ze fundi Shenda, wala wangu. Fundi Shenda, wala mu wangu, fundi Shenda. Yewa, Ahmed Mwarabu, wala Daura, wala. Hayizo, apvo nde mana mka, pvanu wandru waona wale fidjo wala. Watoto watole fidjo, wala wandru ratsoka pvadzima raka urida sha Mwenyezi Mungu, eka hatukuza mndru, hanika mndru ye dini, hanika mndru dhwamana, hanika mndru sheo, ye unika mndru ye. Na ila djirima yaheze ndrongoo. Ngono pvala fundi Djelani, Mngu namrehemu marehemu, ula kadjakana maha mindji fundi Djelani. Fundi Djelani, uziso wandru wa Mori fundi Djelani, ula kadjakana âge indji. Sha ye djirima ya ufundi no ukadhwi ne sheo, wamwona mndru wona mndru mhuu, na pvale âge yahe tsi indji. Ula kadjaka mndru mbaye fundi Djelani, kadjakana âge ya wandru wabaye. Sha pvale, ye djirima ila, ila nde dini, ne ilmu, ne sheo, ili welewe ndro. Hayizo, ndjo unisamihi ili ndjo uziya pvanu. Madama le 20 mars, yo ndo usiku mimi fundi Djibril nidjo kautimizi ye 40. Yawe katsitimizi 40 bo, ye akili sa ikantsi ndro ndro. Udhwamana usa ukantsi ndro, u responsable usa ukantsi, ze jukumu sa ngazikao zindji. Yawe karudo fanya ndjema kume, wakati ndo fanya ndjema djana, shehwi. Yawe kafundi kana subira ntsanu, wakati ndo kana subira djana. Yawe kafundi kana dhwamana nne, wakati yonga ya sa wasuli 40, ibidi dhwamana ike zindji. Eka hakana courage mbili, ibidi ake courage shidja uka, yo ndo wakati wa udhwamana. Yapvo mimi pvo nambilwa uka narirenge ye dimanche yahe le 7, au le 20 ndizo libre, tsiwambiye wandru piya ze turamu noka, namtre signature yahe le 20 mars, usiku nazalwa, ndo usiku ridjo ufanye mahafali yahe cérémonie. Nikaye ho tangweni, insha Allahu Taala, yahe Kur'ani nyi tukufu, ritowe makado, ritowe ne mabango. Hayizo, yapvo randzi maude mafoto ngadjo andiso publiwa, ze publicité zandiso tangaziwa, uka le 20 mars, jour de naissance de président de Erdarasa, c'est le jour yahe cérémonie ya udjuwa ye premier ne deuxième ne troisième, ritowe e makado bo watukufu. Hayi, yapvo ngarondo ratimizi 40 ans, maha 40, 40 rangu nazalwa 1982. Yapvo katsu ngarondo ratimizi 40 ans, yo ndo usiku ridjo fanye mahafali, ritowe makado. Yapvo namlaliko wandru, rilalike ze famille, rilalike ze djamaa, usiku uwo. Yapvo ze membres, ngazidjo honana, o mwezi wa février unu, ngamdjo tangaza maudu, ili riundjiliye mapesa ya saya, yahe makado ridjoka uyatowa. Hayina membre, rangu leo na wandiso parana, wandiso undjiliya ye makado yahawo. Hayina membre Erdarasa, wandiso undjiliya ye participation yahe makado, hauka ngaridjoka urumia 35 000 euros, au 40 000 euros ho salini ho, watsina magari ridjoka uyatowa, ngaridjoka urumia 40 000 euros ho salini. Usiku fundi Djibril yazalwa, ridje ritowe makado rifete ridjibiwe, usiku wa mdjo djibiwa. Eka usiku nazalwa, usiku ritowe makado yahe Qur'ani nyi tukufu. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.